beli. Kita sampai mana kakak? Paling atas. Tapi masih bawah. Jatuh. Atas bawah. Dan dua aja. Apa? Nggak lihat kakak. Anak di bawah. Paling bawah. Lihat sama kakak. Kakak di paling bawah kan? Ya. Kita. Memalukan. Kakak sebelum video lagi. Tapi live streamingnya tiba-tiba mati gara-gara adik ngomong bener dia dada. Jadi aku kena hack. Adik mana? Ini dong. Oh, tapi kakak aja nggak tahu. Kakak nungguin bentar habis itu kakak jalan 1 kali lagi. Malah jatuh. Iya pak. Enggak percaya kamu tak tapoi. Iya. Beneran. Tapi saya lihat kakak loh. Mana? Lah, oh itu Aceh. Ayo. Bentar kena. Kakak jalan dulu. Terus hati-hati. Ini belum jauh deh. Tadi kak belum lama kan ke sini. Awas Dek, jangan sampai kena laser. Kakaknya di sana.